Akéhnyané wisatawan nganggén visa liburan sajeroning makarya ring Bali majanten banget kapariselselang. Wiwilanipun santukan panureksan saking imigrasi katureksain kirang, mawinan nénten prasida ngicén rasa kapok. Pangurati pariwisata Déwa Putu Susila maosang, akéh wisatawan pamekas wisatawan Tiongkok sané nganggén visa kunjungan sajeroning makarya ring Bali. Wisatawan punika kakantenang nénten masesanjan, nanging wénten sané dados fotografer, pemandu wisata, kantos event organizer ring Bali. Parindikan punika banget kapariselselang saha sampun ngambil pikaryan krama lokal. Manut Déwa Putu Susila, ring Pasar Bebas ASEAN, krama dura negara prasida makarya ring makudang-kudang panegara, nanging patut nganggén visa kerja. Kirangnyané panureksan saking imigrasi katureksain dados wiwilan, mawinan akéh wisatawan sané prasida makarya nganggén visa kunjungan ring Bali. Kalau mereka memang ingin bekerja di sini dan kita lihat memang mereka lebih berkualitas, khususnya tenaga-tenaga yang skill ya, yang kita memang belum miliki, ya itu sah-sah saja. Namun prosedur itu harus diawasi dan diikuti aturan mainnya. Kelemahan yang utama terlihat di sini daripada controlling dari keimigrasian, ya, pihak imigrasi. Jadi ini harus lebih disinergikan lagi, harus lebih diketatkan lagi, dan harus lebih ditindaklanjuti dalam setiap kejadian-kejadian yang ada. Déwa Putu Susila ngwewehin imigrasi kaptiang nincapang panureksanipun. Yéning manggihin parindikan sakadi punika, krama kaptiang nguningayang ring angga sané mapaiketan. Antuk punika krama dura negara ilegal ring Bali prasida kakirangin. Supardiana miwah